السلام عليكم. j'espère que vous allez bien. نتمنى تكونوا بخير على خير. اليوم غادي ندير معكم حريرة لذيذة جدا جزائرية. Aujourd'hui je vais faire avec vous une harira délicieuse algérienne. Je vais vous montrer comment la diviser pour plusieurs jours pour éviter de cuire tous les jours. ونوري لكم كيفاش نقسمها على شحال من نهار هكا باش ما تبقاوش تطيبوا كل يوم. يلا معايا للمقادير. On y va pour la recette. Bismillah, il vous faut quelques jarrettes de veau. شويه تاع اللحم تاعنا هنا درت تاع الفو، نتوما ديروا اللي تحبوا. كبيده تاع نعناع، un petit bouquet de menthe، شويه تاع قزبر، un peu de coriandre et du céleri، وشويه تاع الكرافس. هنا الكرافس نكتر على الشوربه نكتروا فيها القزبر ونديروا شويه كرافس. في الحريره ندير الكرافس كتر من القزبر. Pour la harira, on met beaucoup plus de céleri que de la coriandre. حبيبات زرودية، quelques carottes، زوج حبات بصل، 2 oignons، حرور، du poivre، du paprika، فلفل عكري ولا فلفل أحمر، قرفة بودرة، كانيل en poudre، قرفة غبرة، جامبو تاع ليجوم تاع الخضرة، un petit cube de légumes، 2 cuillères à soupe de tomates concentrées، زوج مغارف كبار طماطم مصبرة، كميشة حمص، une petite poignée de pois chiches، شوية تاع فليو غبرة، un peu de menthe sauvage ou de pouliot séché en poudre. Voilà, je vais vous montrer comment il est. Là, d'habitude, moi, je mets de la menthe sauvage fraîche. Comme j'en ai pas beaucoup, je vais mettre séché. ها هو الفليو الخضر، داري ندير الخضر من ما عنديش لي بزاف، غادي ندير هذاك اليابس مطحون. راس الحانوت، ديري راس الحانوت وشويه تاع النوخه، et un peu de l'armoise. comme allez regardez je vous montre. هذه هي النوخه اللي ما يعرفهاش، شوفوا كي دايره، وشويه تاع الملح et un peu de sel، وكابشه صغيره تاع تشيشه تاع الزرع et une petite louche de semoule d'orge. Je commence par faire torréfier ma semoule d'orge dans la poêle à sec. نبدا نحمص التشيشه تاعي في المقله ناشفه et je mélange jusqu'à qu'elle devienne dorée. ونخلط حتى تاخذ هذيك لا كولور ذهبيه. نفرخها في كتانه نقيه ونخليها تبرد تماما. Je la verse dans un torchon propre et je la laisse bien refroidir. هذاك التحماص تاعها غادي يحميكم من النفخ. Le fait de la torréfier, ça va vous empêcher de ballonner et elle va vous aider à conserver la semoule longtemps. وغادي تشد لكم مدة طويلة وما تخسرش. ندير البصل تاعي يتقلب شوية زيت. Je fais revenir mes oignons d'un peu d'huile. Je mets ma viande. ندير اللحم تاعي. ندير les épices كلهم. Je mets tous mes épices comme vous voyez. الطماطم مصبرة، la tomate concentrée, les pois chiches, les petites herbes avec les carottes. ندير الحشيش تاعي مع الزرودية، الملح، un peu de sel، الجامبو et les petits cubes، ونمرق نعومها بالماء. Je rajoute de l'eau jusqu'à que je couvre tous les légumes et je ferme ma cocotte et je la laisse cuire pendant 30 minutes. ونبلع الكيكوطه تاعي ونخليها طيب مده 30 دقيقه. من بعد ما طابت راني قلعت داك الحشيش الطويل كاع قلعته. après cuisson j'ai enlevé tous les légumes qui étaient plus longs et j'ai enlevé la viande وقلعت اللحم ورحيت اللي بقى. j'ai mixé tout le reste. شوفوا كي تولي خاطره. regardez comme elle devient onctueuse et elle a bien réduit. Là je vais vous montrer comment je divise. غادي نوري لكم كيفاش نقسم. شوفوا راني قسمت، درت زوج كوابس كما راكم تشوفوا، والكميه تاع اليوم درتها خليتها في لا كوكوت. Voilà, j'ai divisé comme vous voyez. J'ai mis 2 boîtes et la quantité du jour je l'ai laissé dans la cocotte. J'ai distribué aussi chaque boîte je lui mets sa quantité de viande. كل قابسه ندير لها الكميه تاع اللحم تاعها، نبلع ونديرهم في المجمد. Je ferme et je les mets dans le congélateur. نمرق الكميه اللي بقات لي. Je rajoute de l'eau dans la quantité qui me reste
Je prends ma semoule d'orge, je la lave bien comme vous voyez, je la baigne d'eau, après je les sors. ناخد التشيشه تاعي تاع الزرع ونشللها بالماء، نعومها مليح ونعصرها، نضيفها في البرقه. جو لا مي دون لو جو، جو راجوت لارموازي راس الحانوت، نضيف النوخه وراس الحانوت، et je la laisse cuire pendant 10 minutes à feu doux، ونخليها تطيب 10 دقائق على نار مهيله. الله الله الله، comment ça sent bon، je vous dis pas l'odeur، الريحه راهي تشهي ما شاء الله. نتمنى غادي تجربوها ما غاديش تندموا. j'espère que vous allez l'essayer، vous allez pas regretter، elle est délicieuse بنينه ما نقولكمش. نتمنى هاد الوصفه عجبتكم، j'espère que cette recette vous a plu. n'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne، d'appuyer sur la petite cloche pour avoir les nouveautés. ما تنسونيش بالاشتراك وتفعيل الجرس باش يجيكم كاع الجديد، ونقول لكم السلام عليكم، à bientôt.